N'iteka ridasanzwe kuba ndi kumwe n'umwe ku butaka bw'u Burundi twemeranye neza. Nukuri nta gahemo karimwo, n'umwe abikora neza k'umuziki wa live, aracari wa mbere ku butaka bw'u kandi si no East Africa, ni mukare wa live. Yes. This is Vishu Mukali. Wewe mwenyewe ukisikia sauti unasikia ni original. Yes, original kabisa. Bre! Nta kopi irimwo, ni original. Ni umuntu yakoze indirimbo nyinshi cyane zakunzwe, zaba hit, kandi n'ubu akiri kuri hit. Vishu Love, n'akahe kantu wowe ukoresha kugira kuva ugitangura? Hari umuntu atangura ugasanga aciye asubira inyuma, mugabo Vishu uko atangura aguma atera aduga ama escalier. Bigenda gute? Nta kuntu twabanza tukaramukanyaga, bro? Ego. Bariko baradukurikirana. Ego. Dufata akanya keza rero tubaramutse, twizera ko bariko baradukurikirana ari benshi. Kuri BKTV. Kandi BKTV tubaramutsa, tubabwira tuti peace canke love, kuko peace na love birajana, byose bica biba peace and love hagati na hagati. Urumva ko n'amahoro n'urukundo. Hama warumbajije ikibazo rero, ntararamutsa abantu, warumbajije ikibazo uti nakahe, ngo nakahe kabike? Ntumanuka ahubwo utera uduga. Yes, bon, nibaza ko iyo umuntu azi icari ntibigoye kuduga, mugabo iyo utaramenya icyo uri ntushobora kwavansa. Vishu rero yaritoye. Burya n'imyaka ni myinshi muri uno muziki, mwa bantu mwe. Ndi mu myaka irenga mirongo ingahe ndi muri uno muziki w'Uburundi. Kandi ubikora neza. Bon, sinzi kubikora neza aho ndabibonera, aho nanje ndabibonera, kandi nkaca nshimira n'Imana, nshimira n'abariko baranyizera, nuko ibiteramo hafi vyose biriko birabera muri kino gihugu cy'u Burundi usanga nabibayemwo. Ivyo rero bikanyereka ko ndiko ndakora kandi n'inguvu nyinshi, bikanatuma kandi ndiko ndiyumvira kubandanya nongereza cyane kugira ngo n'abataranyizera babone ko Vishu ari mukali kabisa, mukali wa vrai. Yes, sir. Hajya tumvise izina Peace and Love, biragaragara yuko kweri urwo rukundo n'ayo mahoro Vishu bimutembamo kandi abigendera. Bigenda gute kubera izina ryawe watoye ntihabe agatosi koza kayitosa ka asi koza karyonona? Wowe ukoresha ubuhinga bwawe? Nibaza ko atabuhinga bujamwo, ahubwo no gutahura ico umuntu ari, no gutahura aho uvuye, no gutahura aho ugeze, no gutahura niyo uri kuraja. Voilà, nico gituma ubona nivyo nta vyera ngo de, kandi ngo nta mwongo buri sato ibidahizwe, ariko nyene utubazo tumwe tumwe ntitubura, mugabo kandi no kumenya kudukemura n'ikibazo ni kimwe, kandi ukamenya uti mbega jewe ibi bibazo bimbaye ko nta wundi muntu vyabaye ko, canke muri kahise, muri kubu, muri kazoza aho ntibizobaho, ugaca umenya rero ukuntu witwara. Ce novuga nti nta kantu na kamwe nkoresha, ahubwo ce ndabaho ngeze, ndabaho mvuye, ndaba niyo ndiko ndaja. Hama nkamenya kandi ko n'imbere yuko nza kuba umuririmbyi, imbere yuko umuntu aba umuririmbyi canke aba ico ari cyo cyose, aba ari umuntu d'abord, hama ivyo vyandi magarade bikaza mu nyuma, bivanye n'uko Imana iriko iraguha ubwo bushobozi cyangwa uko kubaho, hama ukaba uwundi muntu, ugaca umenya rero n'ukuntu witwara. Hajya Vishu biba biva kuko kuntu ufise ingabire yo gukunda gusenga. Ntibaze ko Imana bigufasha. Ku bantu batabizi, Vishu ni umuntu akunda ibikorwa vy'Imana, ari n'umuririmbyi. Nca biva kuri ivyo hoho? Bon, sinzi ko aricyo bivako, ariko nyene indero y'umwana iva hasi, bivana n'iyo warerewe. Iyo warerewe mu Mana ubandanya mu Mana, iyo warerewe ahandi ntavuze ni hiyo nyene bandaniriza. Ce ribaza ko Vishu afise uko yiyumvira, afise uko Imana yamuremye, afise donc uko atwara ibintu. Sinzi rero ko je sinzi ko ndabitwara neza canke nabi, mugabo aho mbona canke aho ngeza mbona umengo jewe ku bwanje ibintu biriko biragenda neza. Vishu ubu ni ntakogwako, kuko ibiteramo vyose abirimwo, kandi nta giteramo na kimwe aresha wa Vishu, nta na rimwe. Sasa ubu rero ni umwanya wo kwigaragaza ngo twereke bano bantu bariko baratwizera badushira mu biteramo ko babidushiramwo tubikwiye, apana babarimvye acaja kwidoga ngo ibiteramo ngo vyamamwo babandi. Udakoze ntaze yizere ngo bazomushira mu giteramo. Yes, I. Vishu ashaka kuva kandi na Dubai. Urugendo rwagenze gute, Vishu? Niwe akanya tukuboneyeho. Ndi no mu gusubirayo, ahubwo ntubivuga uko jewe. Vya vrai? Vishu Love n'umuntu ubu novuga nti ntafadika. Iyi 2020. Ubu no gukora twizeza na public yacu ko tutazigera tubamaramaza. Dubai vyagenze neza, nibaza ko vuba cyane mubona video, nibaza ko vuba cyane muzokumva vyinshi. The Fight iriko itegura ibintu vyinshi cyane. Novuga ko nova Vishu bimwe nabwira ko indirimbo ari nyinshi. Ngoma mvise novuga uburoho bwo gusohora izindi ndirimbo, mugabo muri management bagaca bavuga ati: "We petit, tekereza petit, ntiharagera." Jere umva, kubera ngoma ndazumviriza no muhira ndyoherwa nabo muri telefone. Nk'ubu nuko ari bibi nyene kuvugisha indirimbo, nk'ubu naca ndakumvisha ziruzuye make. Abantu bitege ko Vishu no novuga nti ndi mu bihiye. Je indirimbo narakoze vyinshi, ubu hageze umwanya wo kuvyerekana no kubigaragaza, yes. Tunagushimira cyane Vishu kuna duhaye akanya. Murakoze cyane namwe. Ahubwo nejo nimwampamagara nukuri kose ntazobitaba, nzoza ndirukanga, yes I. Murakoze gose. Asante sana, miaka.